Ыраас сырдык халлааннаах Күндү муус Мэҥэ Хаҥалас устар улууһун олохтоохторо! сүрүтэ сэттэ күнүнэн, Мин эһигини бу өрөспүүбүлүкэ бүгүҥҥү диэн үөрүүлээх ааттаах өрөгөй күнүнэн, өрөгөйдөөх биһиги күммүтүнэн өрөспүүбүлүкэбит тэриллибит күнүнэн итиитик истиҥник Мэҥэ Хаҥалас улууһун Ытык Сүбэтин аатыттан эҕэрдэлиибин! Кырдьык даҕаны бу ааспыт кэмнэргэ ол будулҕаннаах кэмнэргэ биһиги сытыы өйдөөх уолаттарбыт сөптөөх суолу тобуланнар бу Саха автономнай Советскай Социалистическай Республикатын олохтообуттара күн бүгүнүгэр дылы биһиэхэ уонна эдэр ыччаттарбыт сайдыыларыгар балысхан улахан үчүгэйи уонна туһалааҕы оҥоро сырыттаҕа. Манна биллэн турар биһиги улууспут дьонноро бары активнайдык кыттыбыттара уонна кинилэр Бу саҥа олоҕу олоххо киллэриигэ холкуостааһын саҕана, Аҕа дойдуну көмүскүүр сэрии саҕана, онтон да кэлин сопхуостарынан түмүллэн үлэлиир кэмнэригэр хорсун быһыыны көрдөрбүт элбэх дьоннордоохпут. Ол да иһин буоллаҕа бу Мэҥэ Хаҥалас улууһугар бастакы социалистическай үлэ геройа Афанасий Степанов, бастакы Советский Союз геройа Федор Попов, Уонна онтон даҕаны атын кыһыл көмүс буукубанан суруллубут ааттардаах биһиги дьоммут бары бу бүгүҥҥү кэрэ уонна кэскиллээх олохпутун оҥорбуттара. Онон биһиги эдэр ыччаппытыгар, кэлэр көлүөнэбитигэр бу баай уоппуппутун биэрэн, кинилэр олохторо сайдарын туһугар уонна күүстээх үлэҕэ кытталларын туһугар, бэйэлэрин Мэҥэ Хаҥалас улуустарынан киэн тутталларын туһугар үлэлиэх-хамсыах тустаахпыт. Биллэн турар, бу биһиги улууспутугар биир сыллааҕыта тэриллибит улуус медиа биһиэхэ бу ыытар үлэбитигэр сүрдээх туһалаах уонна элбэҕи дьоҥҥо-сэргэ дьон-сэргэ ортотугар элбэҕи кэпсиир, тарҕатар, агитациялыыр тэрилтэнэн буолар. Онон эмиэ эһигини эҕэрдэлиибин. Тоҕо диэтэххэ, бу улуус медиа билигин биһиги инники олохпутун кытта тэҥҥэ аргыстаһар.